Nyob zoo txog rau kuv ib tsoom niam thiab tsoom txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg nrog rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau tus laus tus hluas los kuv yuav rov los ntsib dua nej thiab yuav rov los tham tej xwm txheej kev uas tshwm sim rau peb sawv daws tau mloog dua ntxiv ua kev lom zem. Nej sawv daws ua siab ntuj ntev nrog kuv mloog thaum pib rau thaum xaus los yog lub paus kom kawg lub ntsis seb kuv zaj xwm txheej no ho tshwm sim zoo li cas nawb kwv tij na, thiab ho txaus ntshai npaum li cas. Kuv zaj xwm txheej no tej laus piav rau kuv hais tias thaum ub yog xyoo 1910 ntawd, mas peb Nplog teb no mus rau sab Nyab Laj teb mas tseem ntuj deb kev ncua ntev. Zoov nuj txeeg loj loj, tseem muaj dab muaj tsov, phim nyuj vais los, nyuag kauv mos lwj npua teb dais nyuj qus ntxhw coob coob tas zog no nawb kwv tij na. Ces leej twg tuaj los yeej tuaj mus tsis dhau kab hav zoov ntawd li. Yuav tsum tuaj mus pw ib hmos rau lub plawv zoov ntawd xwb mas thiaj yuav dhau tau tuaj mus xwb. Ces tuaj mus yog tsis raug tsov tom ces yuav tsum raug phim nyuj vais muab nqus ntshav xwb xwb li, tsis hais Nyab Laj tsis hais Hmoob Nplog ib yam nkaus li kwv tij neej tsa. Ces peb cov Hmoob los ib yam nkaus, yuav mus lawm sab Nyab Laj teb los ib yam, Hmoob Nyab Laj los yog Nyab Laj yuav tuaj rau sab Nplog teb no los ib yam nkaus. Tuaj txog rau hauv lub plawv zoov ntawd ces yeej tuaj tsis dhau li. Ntawm lub plawv zoov ntawd tuaj rau sab Nplog teb no los tseem yog ib hnub ke thaw tho tuav rawv mov ntawm tes noj mas thiaj txog rau tom teb chaws Nplog no thiab xwb. Ces tsis hais Nplog tsis hais Nyab Laj los yog Hmoob, los yog Hmoob Nyab Laj ib yam nkaus. Yog sab Nplog no los yog Hmoob thiab Nplog no yuav mus lawm Nyab Laj teb mas mus txog rau kab hav zoov ntawd ces yuav tsum raug phim nyuj vais muab nqus ntshav li. Koj mus txog rau qhov ntawd ces tsaus ntuj zus uas tav caij cov neeg los teb zom zaws los dua ntais qaib nce chaw pw zom zaws xwb ces txawm hnov cuab npua los, hnov ua npua quaj los, hnov cuab npua ib ib no thiab tsis tas li no los tuav cov daj dawg daj dawg daj dawg no sam cov ntws, thiab hnov npua ua li txhua zaus kuv hais zeb no thiab ces xub ua li ntawd tag mas npua mam quaj ces thaum ntej sawv daws tsis tau paub ces sawv daws hais tias ub, zoov nuj txeeg li no xwb leej twg ho tuav com thiab cuab npua pub npua ne. Tiam sis dhau plaws qhov uas npua quaj es tu ntuj sia nrho lawm ces thaum no lauj, ua nplaim nkhaus vos mas ua li nyuj pom tuag es koj tua ib tug tsiaj nim no ib tug nyuj no na, es nyuj los mus nqov quav ntawd na, no tag nrho ces ua li aub nqov ntuj uas no thiab ua li cuam quaj kuj tsis xws cuam quaj, ua li mab quaj kuj tsis xws mab quaj li. Thaum no no es suab nkoov zim uas hav vos vos ntsig leem ib lub qab roob ploj loog rau puag sab nraum ub lawm. Pib ntua ua ib lub kiag rov qab tuaj mus thiab thaum ua li no xaus nkaus lawm ces pib dua lub tshiab lawm ntag. Ua ib no thiab ua li tus poj niam quaj no. Ho cov suab tham mas ntshoo nrooj mas hnov tsis muaj lub muaj log li, suab txiv neej suab poj niam mas tham ntshoo nrooj li. Nrog rau lub suab uas cua thiab xyoob ntoo dam ua nqaj ua nqug cuag toj pob nphau ib tog tuaj mus thiab zoov nuj txeeg mas cuag vau tag. Xyoob ntoo me nroj me tsuag mas qaug pua luas ti nkaus av me vaj me tsev pheeb suab mas yaws tag du lug li. Thaum ua heev li no tuaj lawm ces ib me chim ces tawm plaws tej zaum ces tawm plaws tej tus niag hauj sam npua ntaub daj rhuv. Los txog ntua rau ntawm lawv ces los hu lawv hais tias nej tuaj los cov kwv tij phooj ywg, nej yuav mus lawm qhov twg? Ub, peb yuav mus lawm sab puas Nyab Laj teb. Ua koj yuav tuaj mus lawm qhov twg thiab phub xiauj? Ub, kuv yuav tuaj mus lawm sab Nyab Laj teb thiab tiag, kuv tsis tau luag, kuv yuav los nrog nej pw no. Peb los peb tsis tau luag thiab, yog koj los txog no thiab ces peb sawv daws ua ke pw los mas. Tsaus ntuj kiag ces tab ua li ntawd ntag ces thaum uas sawv daws noj hmo zom zaws tag ntawd, tej tus ces kuj liam nrog yus noj mov thiab, tiam sis nws tsis kam noj kua txob li. Muaj tej tus ces nws yeej hais tias nws noj tag lawm ces nws zaum tib tug dub txig div ncauj dai vias xwb. Ces thaum koj noj mov tas ntawd es sawv daws tham ntshos tsuam, es tus nkees los pw, tus nquag los zaum, ho cov pw los kuj pw tham thiab. Ces tus uas hauj sam ua ntaub daj rhuv ntawd zaum ntawm cav taws ces nws ke noj hluav ncaig ntag, ke tham ke noj hluav ncaig. Ib me ntsis nws noj hluav ncaig tag nws lawm ces cov neeg ces qhov quav khoob ntshuv tuag tag xwb xwb li, tuaj mus tsis txog chaw li. Cov nram tom qub qab no hnov ces cas tsis pom txog chaw lauj. Cov tom qub qab no mam xwj taug qab taug lw mus rau Nyab Laj teb. Los pab tawg lawm ces lawm tsis los li thiab lauj, mus ces yeej tsis dhau qhov ntawd li ntag, mus txog rau thaj tsam ntawd ces yuav tsum tau pw xwb xwb li. Ho sab Nyab Laj teb los ib yam nkaus li thiab ntag, tuaj Nyab Laj teb tuaj ib hnub ob tog tsaus tuav rawv mov ntawm tes noj tsuas tuaj txog rau thaj tsam ntawd thiab xwb los puav leej ua ib yam nkaus li ntawd. Ua ua li no ces thaum uas twb kawj cov tsov cov rog no lawm es thaum no cov thab ham tuaj mus kuaj kam los yog hais tias tuaj khab vaim tuaj txog rau thaj tsam ntawd ces yeej ua npaum li ntawd rau tej thab ham li. Tiam sis nws mas ntshai uas mos txwv hluav taws no na, phim nyuj vais na. Lawv tua tsheej zaj phom npaum li cas los phim nyuj vais yeej tsis ntshai li ntag. Suab mas tsis tus hav huam vos koj pob ntseg nrov ziv xwb, xyoob ntoo mas dam ua nqaj ua nqug xwb ntag. Ua ua ib me pliag tuag ib tug, ua ib nyuag pliag tuag ib tug lawm lauj. Ces thaum no lawv paub hais tias tus no tsis yog hauj sam lawm lauj. Tus no tau loos yog tsiaj lawm xwb, thaum ntawd tsis tau paub hais tias yog phim nyuj vais. Lawv rho phom tua los tua tsheej zaj phom nti nthav tsheej teg mos txwv liab ploog xwb nrov ziag xwb, tua los tsis to li ntag. Tsis tas li no los cov uas phim nyuj vais ntawd tej thaum ces nws ua tus hauj sam, ho tej thaum ces nws tsis ua hauj sam, ua tej tug niag thaub laus, tej thaum ua tej tug niag zoo nkaus tej tug txiv thais liab hauv siab liab ploog, kaus liab ploog li ntag. Koj ntxig plhom phom rau qhov ncauj tsis hais AK, KC, tsis hais M16, 15 teg fawj los yog yim teg. Koj cov uas fawj no ces koj qhau fawj kiag nyem tag nrho ib npas 30 lub rau los nti nthav tsheej teg liab ploog thiab xwb. Thaum zoo li no lawm lawv paub lawm ces lawv rho mos txwv hluav taws thiab lawv rho npe uas txiv tsawb ntawd tua, ces thiaj yeej xwb no na. Thaum lawv xuas mos txwv hluav taws xa kiag lawm ces mos txwv hluav taws ci liab vog ces nws ntshai ces nws ya mus tuaj saum tej niag ntoo loj loj los saum tej pob tsuas ua. Lawv xuas npe txiv tsawb Nyab Laj ces tua npe txiv tsawb xwb na, xuas npe txiv tsawb xa tej tej ua nws pob tsuas tu tsheej thooj. Tub rog thab ham Phab Xoom no los lawv xuas npas zus kas ntawd thiab npas zus kas hlau thiab xuas kas noos xa ces ua nws nplaim nkaug vos lawm xwb. Thaum zoo li no lawm lawv paub hais tias muaj ib tug dab phem heev lauj. Ces lawv mam li nrhiav cov neeg txawj nyuj ciab zeb ntais ntaj dab npom fas tuaj mus tua cov phim nyuj vais no tuag tag. Ces thaum no tshuav cov tsov los cov tsov ho tom tib neeg thiab, tsov mas yog thab ham coob coob lawm ces tom ib nrab los ib nrab lawv kuj muab tua tau lawm thiab. Tiam sis dhau kiag seem no los mus ntawm cov tsov uas ntawd los mus lawm ces tsov tom tib neeg hav hav los. Ces thaum no cov uas sab puab Nyab Laj teb los yog cov uas nyob Nplog teb no ces lawv txawm sib xeem xeem nyas hais tias yog li ntawd no peb kev mus sib cuag mus los nyuaj heev, muaj dab muaj tsov dhau hwv lawm. Txawm li cas los yeej tuaj tsis dhau li, yeej yuav tsum tuaj txog thaj tsam ntawd xwb ces tsis hais dab tsi. Nej sab Nplog teb los nej tuaj mus, peb sab uas Nyab Laj teb no los tuaj mus thiab. Thaum uas lawv tsis tau tau sawv daws tuaj ua lub tsev loj loj ntawd mas thaum tua cov phim nyuj vais uas cov tsiv no tuag tag thiab cov tub rog thab ham no muab tua cov phim nyuj vais tus ntshai kuj ntshai lawm, ho tus muab tua tuag los tuag lawm ces lawv tsis tshua kam los thab uas tib neeg lawm. Tab sis tshuav cov tsov no ces tig los mus tom cov neeg lus. Thaum tom tom cov tib neeg no lawm ces lawv tuaj mus txog rau thaj tsam ntawd mus tsis tau txog tom qhov ntawd. Ntsuas lam li hnub qaij xwb es yuav mus tsis dhau mus txog rau tod ces mus txog tod tsaus ntuj lawm yuav mus ua tsis laib chaw ces cia thom nkuaj npua lauj. Ces lawv thom nkuaj npua xwb. Lawv txiav kiag cov nyuag ntoo, lawv tuaj mus ces lawv yeej npaj tej rab maum txuas loj loj los yog tej rab me nyuam taus ntse ntse tuaj mus txiav cov ntoo luaj ncej puab los yog luaj cav cos. Yog hais tias koj li ntawm tsib rau leej ces koj ua lub nkuaj ntawd mas yuav tsum yog plaub dag ha tsib dag ntawd. Xwm fab xwm meem mas thom khov kho txiav ncej qiab khov kho plaub ceg kaum ntawd, zoj khov kho meem saud zoo zoo tib si rau, ces thiaj li yuav dim tsov thiaj los tom tsis laib xwb. Cov tuaj tog tom ub tuaj mus sab Nplog no mus los yeej ib yam nkaus li ntawd. Ces ntu nruab nrab ntawd ces mus tsis txog lauj. Ces lwm tag kis ntawd koj tuaj pw rau ntawm lub nkuaj npua ntawd lawm, koj yuav mus tauj mus rau Nyab Laj teb koj mus kuj tsis txog thiab, koj ho mus txog rau tom lub chaw sab puab Nyab Laj teb tuaj ua ntawd los tseem yog tav su thiab xwb kuj laj mus nyob thiab. Ces lawv thiaj tau sib tham hais tias yog li ntawd no peb yuav tsum ua ib lub tsev rau ntawm nruab nrab tso, nej neeg Nplog teb thiab peb neeg Nyab Laj teb no sawv daws sib koom tes tuaj mus ua ib lub tsev zoo zoo rau ntawm nruab nrab ntawd, sawv daws kev sib cuag mus los thiaj yuav mus tau. Thaum no sab puab Nyab Laj thiab cov Nplog, tsis hais Hmoob tsis hais Nplog, tsis hais pub thawj pub yib, tsis hais cov mus Nyab Laj teb los ib yam. Tog Nyab Laj puab Nyab Laj tuaj mus cov Nplog los tuaj mus ces thiaj li npaj riam npaj phom, muaj tes muaj mees, ntaj xim kas xais, phom xim neem, phom loj phom me tib si. Coob coob tuaj mus ces thiaj tuaj mus txog rau qhov ntawd ces sawv daws tuaj mus ua tsev rau thaj tsam ntawd. Thaum ntawd tsis tau muaj xov tooj li niam no thiab na kwv tij na. Tiam sis lawv ua ntaub ua ntawv sib xa xov xwb ces lawv hais tias hnub vas thib li no los yog hais tias hnub no sawv daws tuaj mus koom ua ke. Ces lawv thiaj li tuaj mus txog rau thaj tsam ntawd, koj pab los tuaj npaum ntawd, kuv pab los tuaj npaum ntawd, tuaj txog li ntawm 30 40 leej, koj pab los tuaj txog ntawm 30 40 leej, cov thab ham nrog ncig tib si. Mas zov nyas khoo nraim cov uas tuaj mus ua lub tsev loj loj rau ntawd no, lub tsev ntawd mas ua loj thiab me los tsis paub hais. Ua 8 khun 8 los yog 8 no khun 10 ntawd. Ces lawv ntaus ntsia hlau tuaj mus ntsia khov kho nrov nreeg rau ces lawv mam li ua nkuaj npua thom zoo zoo rau ob sab tib si, vov zoo zoo thiab. Thaum ntawd lawv tsis yog vov xam kas xim los yog hais tias kab npwb li niam no, lawv vov vuas nkaus nkaus xwb. Tiam sis cov vuas ntoo no mas lawv phua tuab tuab mas tuab nkaus li peb nti peb nti ces lawv mam muab ntsia rau saum uas cov qhab nqaj las tav saud ces lawv mam li ntaus, twb tsis yog ntsia thawv, yog ntsia thawv mas ntsia thawv kaum nkaus xwb. Ntsia khov kho cov vuas nrov nreeb vov saud tag nrho mas ua cov niag uas los yuam ntawd ntsia nrov nreeb khov kho. Tib si cov vuas tag nrho ces lawv mam li tso ib co las mus sib tshooj uas luaj nkaus li plab hlaub ntug li txiv neej yawg plab hlaub ntug. Maj mam tso nram taw uas vuas ntawd mas maj mam tso ib tug zuj zus ib tug zuj zus mas cuag pua nto plaws saum ruv mas ho tso sab nrad tuaj mus nto plaws saum ruv mas ntsia cov ntsia thawv kaum mus rau cov ntsia hlau uas lawv ntaus khov kho nrov nreeg ntawd rau saum ruv tag nrho tib si cov vuas tuaj rau hauv qab. Lawv mam li txiav cov ntoo uas luaj nkaus li cav cos coj los thom li thom nkauj npuas ntsia zoo zoo tas zog mas ib tshim npab ib tug ntsia hlau ib tshim npab ib tug ntsia hlau. Ntsia nto plaws saud tib si mas mam ua meem tib si txawm ua zoo npaum li ntawd cov qhov muag tsev los thaiv zoo npaum li ntawd ua lam tav tib si khov kho. Lawv mam li ua meem saud mas tib co ntoo luaj ncej puab ntug mas meem li meem nthab mas tug tib tug khov kho nrov nreeg li. Koj sawv rau ntawm lub tsev ua lub tsev mas ua lub tsev lawj. Koj sawv ces koj ua ib ncav teg ces twb ua nyuam qhuav chwv npliag cov txiv neej yawg siab siab ces nyuam qhuav chwv npliag saud xwb ho cov txiv neej yawg qis mas twb tsis txog saud thiab. Ces lawv meem li ntawd zoo zoo tag nrho ntsia nrov nreeg khov kho tag nrho hauv qab lawj los lawv meem ob txheej hauv qab lawj ib txheej ntsug txheej tav ua khaub lig tib si ntom nti tag nrho hauv tag nrho. Ces thaum no lawv ua nkauj npuas thaiv ob sab tag nrho nto plaws sab nrad nto saum cov vuas sab pem nto saum sab tod los nto plaws saum qhov muag tsev sab tod nto plaws qhov muag tsev tas. Lawv mam li phua cov txiag coj los mus xov sawv ntsug na cov txiag ntawd ces tuab nkaus li peb nti peb nti coj los mus tsa sawv ntsug mas xuas ntsia thawv uas kaum nrov nreeg rau xiab xwb. Ua lub qhov rooj los ua zoo npaum li ntawd lub qhov rooj ces lawv yeej ua tuab nkaus peb nti thiab ntag ces ntsia khov kho rau, ua lais hlau tus lav hlau lav nrov nreeg khov kho rau tib si ces kawg hais tias lawv tuaj ua lub tsev ntawd xwb es cov thab ham tuaj mus zov uas cov neeg tuaj mus ua lub tsev ntawd lawv coob npaum li ntawd lawv kam ua tau ib vas thiv thiaj tau lub tsev ntawd. Kam yog 60 leej nkaus sab Nplog teb yog 30 leej sab Nyab Laj teb yog 30 leej no na. Ua tau ib vas thiv xya hnub nkaus koj ua koj kuv ua kuv li ntag koj tsis tos kuv qhia kuv tsis tos koj qhia li ntag. Tsib rau leej los yog 10 leej xov ib phab, 10 leej xov ib phab, 10 leej xov ib phab. Cov vov saud nws vov nws saud li ntag. Ces ib vas thiv xwb ces tau tag nrho nrov nreeg ces thaum lawv tuaj ua li ntawd xwb cov thab ham twb tua tau cov tsov loj tsov me muaj xya yim tus nkaus. Nruab hnub ces lawv mus txiav ntoo ces lawv tso cov thab ham ntawd zov ib lub quav tsev ib tug ib lub quav tsev ib tug, uas ncig ob ncig ob cag es lawv cov txiav ntoo txiav hauv plawv ntawd. Pom txawv txav thaum twg ces tua xwb, pom txawv txav thaum twg ces tua xwb ces lawv tua tau muaj xya yim tus tsaus ntuj kiag ces lawv yeej zov nyas npaum li uas koj nyob saum khaib es tsov rog yuav tuaj nce koj ntawd. Ces ib vas thiv ntawd xwb kam tua tau xya yim tus nkaus lawm na, tua cov tsov nyuj laug lus, tsov uas ntxhuav lus, tsov pom teev tib si mus rau tsov nplooj suab tib si, cov luaj nkaus ncaim nees los yog txiv nees sam. Lawv tua tau ib tug mas loj tas kev loj tshaj tus txiv nees sam, ib sab ncej puab no ob leeg kwv twb tsis tau no ces ntshe yuav loj heev lawm. Ces thaum ua tau lub tsev no kiag lawm lauj, ces nyias rov mus nyias vaj nyias tsev lawm ces thaum no thiaj tau lub tsev no rau kwv tij neej tsa sawv daws tuaj mus sib cuag mus los tau kev pw rau lub tsev ntawd. Ces tom qab no tuaj mus ces txawm tuaj ib tug txiv tub, ob tug txiv tub, yog uas dab laug ho ob tug txiv tub yog yawm yij, yog lawv plaub leeg nkaus. Ces lawv cov yawm yij yawm dab no los, koj tus tub los coj tuaj, kuv tus tub los coj tuaj mus, ces yuav tuaj mus yuav khoom rau sab puas Nyab Laj teb thiab ces lawv tuaj mus tom tsev no tuaj mus mas tuaj ntxov lawm no. Lawv uas noj tshais ntxov ntxov ces tuaj mus hnub twb tsis tau tawm ces sawv kev tom zos no tuaj mus. Ces lub sij hawm ntawd los tsis tau muaj niam txiv laj mej pej xeem, tsis tau muaj riam muaj phom, tseem yog xuas hneev xub tshuaj, thiab thaum ntawd los phom Hmoob los muaj rab puav nyuag xwb, tseem twb tsis tau muaj thiab. Ces lawv tuaj mus ces lawv uas nqa ib leeg ib rab hneev xwb, twb tsis muaj phom thiab. Tshaib plab thaum twg tuav rawv mov ntawm tes noj xwb, noj su ces yeej tsis so li, rau siab ntso tuaj mus yuav luag txog rau thaj chaw ntawd hnub dua nraum roob lawm, ntxoov ntxoo vov hav zom zaws lawm ntag. Ces o, tsov quaj npawg nphoo tim tej laj roob lawm lauj. Ces txoj niag kev los ntuj deb kev ncua ntev thiab, niag yeej mus nuj txeeg zoov nuj txeeg loj loj, niag zoov nuj txeeg qhov ntxhov kuj ntxhov, qhov lam cum kuj lam cum thiab, me ntsis fab hnyo. Ib tug nqa hneev lawv qab, ib tug nqa hneev ua ntej, ob tug uas laus ntawd tus yawm yij thiab tus yawm dab nkawd, ho ob tug tub tuaj nruab nrab. Ces thaum uas yuav txog lub chaw ntawd ho tsis txog, tseem tshuav li ntawm ob lav kev ntawd, ces lawv rau siab ntso phwb tej tsog tuaj mus, hwv sim laws tuaj mus. Thaum tsov quaj npawg nphoo lawm ces hnov nrov xuav qab ke qaum kev lawm ntag, ib tug mus qaum kev ib tug mus qab ke, yog ob tug niam txiv tsov uas tsov nyuj laug, luag tej laus pheej hais tias tsov nyuj laug no mas tsis tau paub seb luaj li cas, ntshe yog luaj nees sam. Ces lawv rau siab ntso taug kev ces qaum kev los yeej nrov zuag kij kuaj kij kuaj, qab ke los nrov zuag kij kuaj kij kuaj no. Ho tsis pom tus li tab sis pom me nroj co zom zaws xwb. Ces ncaj qha tuaj, rau siab ntso tuaj ces koj yeej tsis kam yuav nres, kuv yeej tsis kam yuav nres li ntag. Tsuas yog tus lawv qab ces ke uas mus ke ntsia tom qab, tus ua ntej ces ntsia ntsoov tom hauv ntej xwb ntag. Pom li cas ces tua kiag xwb no ces tseem ntxov tsov tsis kam los tom kiag thiab tsov pheej fwj los mus xwb. Sib zooj sib zooj sib zooj sib zooj uas li ntawd ces koj nres ntsia ho tsis pom tus, koj mus kev nws mus kev thiab koj nres nws nres lawm. Tsuas pom dub muag zoo nroj txhais rheev xwb, koj nres ntsia tsis pom li. Hauv hav zoov ces tsaus nyos lawm. Tiam sis yog txhob yog zoov nuj txeeg ces nws kuj tsis tau tsaus thiab, ntxoo ntawm qhov vov hav luas xwb. Ces o, thaum no lauj, lawv sib zoog tuaj mus ces txawm tuaj mus txog ntua rau ntawm lawv lub tsev ntawd ntag. Tiam sis lub tsev ntawd no mas lawv xauv lub nruas phoo loj no, lawv thwv nruas phoo uas yuav luag luaj plaub nti. Tus kav hlau xauv xauv ntawd luaj nkaus ntiv tes, txiv neej yawg cov ntiv tes ntas loj loj ntawd ntag. Ho uas qhov khawm ntawd lawv uas ntsia tus ntsia hlau los luaj ntiv tes thiab kom tsov dawj tsis tau li. Tiam sis lub tsev ntawd twb tau li ntawm tsib rau xyoo lawm ces twb po tsawv lawm. Tab sis lawv yeej txiav taws rau hauv lub qab lawj hauv thiab saum tsev los yeej txiav ntau ntau. Thaum lawv tuaj mus ua lub tsev ntawd ces lawv txiav cov ceg ntoo ntawd tso ntau ntau rau Ces koj tuaj txog ntua rau ntawd ces yeej xauj saum tsev yog rauv tas lawm ces nqa kiag ib leeg ib tsuag rau saud thiab muaj tus dej nyob kiag ntawd li plaub tsib dag ntawd xwb ces nqa hlo dej rau saud, saud los lawv yeej tso ib co lauj kaub tais diav ua zaub ua mov rau saud tib si. Tiam sis thaum txog ntua ntawd ces tsov twb tuaj ti ntawd lawm tab sis lawv tuaj cheem ntawd ces tsov cia li pliab lawm xwb. Thaum lawv nqa kiag dej tas nrho rau saud es lawv kaw kiag qhov rooj nrov npoog liaj khov kho, lais lav khov kho, cov lais hlau luaj nkaus ntiv tes xoo. Ces twb hnov nrov ntuj ntiv ntuj ntiv, ib tug ua nrov ntuj ntiv ntawm hav dej, ho ib tug ua ntawm qaum tsev, pheej muab niag tw nplawm poog poog ziag ziag ziag, poog ziag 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 no ces thaum nws ua li ntawd ces nws nplawm niag tw ces nws muab niag tw coj los cheb ces niag nplooj lwg. Thaum lub sij hawm ntawd los nplooj lwg nkig nkig yog lub 2 hlis ntuj thiab. Lawv mas ntshai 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 ces lawv thiaj noj hmo tsawg tsuag tas nrho. Tiam sis ob tug yawm yij yawm dab ntawd los haus yeeb thiab ces nkawd lawv tuaj mus mas lawv ev yeeb tuaj mus muag rau Nyab Laj na. Ho Nyab Laj tuaj sab Nyab Laj teb tuaj mus rau sab Nplog teb no los tuaj mus yuav yeeb thiab xwb no. Tiam sis lawv hauv lawv lub tsev hauv mas kam muaj ob rab ntaj uas cov ntev 1 mev es ntaus nyias nyias ntse ntse, qwb los ntse hniav los ntse zuag pliam ntev 1 mev nkaus rau hauv es tej thaum tsov los dawj ces tau nkaug tsov ntawd. Ces lawv uas yeej hnov nrov li ntawd lawm ces lawv yeej tsis tsaug zog, yeej meem zoo zoo ntom nti ces lawv pw. Pw ces txawm los dawj hauv qab lawj ntag, dawj kig kaug kig kaug ho tshuab nrov fwv nrov fwv hauv ntag. Dawj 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 tsis tau hauv ces nce rau saum tsev mus dawj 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 ces niag pos lawm ces dawj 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 tom ib lub nyuag qhov haum nkaus lub nrig. Tsov ces tsov lub niag taub txiv ntswg tuaj tshuab plhu plhem, niag tsis muaj teeb npiv thiab no na lub sij hawm ntawd na. Ces tsuas yog ntaus lub nyuag ntais kav khij txhem no ces pom cig plaws rau saud ces pom lub nyuag taub ntswg pob thawj laws rau saud xwb. Nta los rab hneev rau nws nkaum zog rau saud lawm, ces niag ko tw tuaj nrws tuaj mus vos tuaj mus nplawm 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 lawv tab sis tsis txog hauv no. Ces lawv thiaj li xuas rab hneev tua ces niag tsaus tsaus ntuj ces thaum dawj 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 tau li ntawd dawj tsis laib lawm ces nws hnov tshuab plhu ples ces ntaus kiag lub teeb ntais cig plaws xwb tib nees rau thab niam ncaj lub niag qhov nrov ntsiaj ntoo xwb. Tsov saib ua li no ob peb zaug tsis laib lawm ces tsov nqis loo rau hauv av nrov paum no rau sab pem ces tsov txawm dawj ncig tsev ntag. Dawj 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 ncig tsev rau ub rau no, ces tab khawb kig kig kaug kaug thiab cov niag ntoo mas cov hauv no mas qhuav mas meej nws tom thiab khawb los txawm tsis laib. Ho saud ces ntev xyoo pos lawm ces nws dawj ces yeej ntim tej twb daim twb dub daim li os. Los dawj hauv no ob peb lwm twb ib tag hmo lawm mas phov kuj khuav mas dawj rau ub rau no los dawj tsis laib li, rov loo nce rau saud. Rov mus dawj kiag saud ces dawj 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 dawj, rov qab tshuab hwv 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 ces niag yawm dab txawm hais rau niag yawm yij hais tias, npaj koj rab hneev zoo zoo rau nawb, nta qoos qoos thaum twg kuv txhuam lub ntais no cig plaws ces tib hneev rau xwb, tos hais tias tua phem tsis tshua raug los cov niag ntais kav khij ntawd mas cig sai sai os. Koj nrov txhem no cig plaws tib pliag ntshis xwb ces tag nrho lawm. Ces nws npaj zoo zoo qoos qoos teg ntawd ces txhuam nrov txhem cig plaws ces ntsia lub pob tw uas lub taub txiv ntswg npub nrees saud, tib hneev ntsia nkaus daim nyuag nim no uas di ntswg es puab ntawm daim di qhov ncauj xwb, tsuas qua tib suab mlaug no xwb ces nrov vwg poog no sab pem ces quaj mlaus mlaus no ces ua khaub mas dam nqaj to ua nqaj ua nqub mas nti ntswj pes yeem pem qaum tsev los mus rau tom kwj deg ces qhov niag tod ua ib nyuag qhov hav iav thiab os, plig plig plog plog plig plig plog plog tod li plaub tsib nas this ces ntsiag lawm. Ces paub hais tias tuag lauj tus ntawd os. Tus ntawd ces yog tus txiv no tshuav tus maum. Tus maum ntshai zog lawm lauj, ces tus maum txawm pheej ncig rau sab nraud sab tod ncig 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 ib me chim. Tus maum rov qab nce rau saum tsev, rov los mus dawj saud, cev niag ko tw rau, txhuam kiag ntais nrov txhej no tib caws qias lawm. Thaum no nws ntshai lawm na. Ua li ntawd ces o, yuav kaj ntug ntshe nws tshaib plab dhau lawm los ua cas tsis tau noj lawm lauj. Ces thaum yuav kaj ntug ntawd xwb ces txawm rov ya ntxiag rau saum tsev nrov kloog no rau saud xwb ces rov qab hla los mus rau sab nrad, rov los dawj sab nrad, dawj dawj nrad tsis tau. Ces ua cas pom kev uas twb huv tsawv lawm ntag. Ces nws rov loo rov qab los mus ces tus uas no yawm dab thiab tus yawm yij nkawd ces yij nta rawv hneev thiab nruab rawv xub rau ces ntsia rawv ntawm lub qhov seb puas los roos xwb ntag, roos ces tib tsaug rau xwb no. Nws txawm rhais roj nruam nrad koog loog kig koog loog kig koog loog nrad co qig txooj mas thaum tsov nws mas loj thiab me los lawv lub tsev lawv ua khov npaum li ntawd. Lawv lub tsev ntawd dav thiab lawv ua cov ncej tuab thiab cov ncej kam yog sab nrad yog yim tus, sab pem yog yim tus. Ib mev tawm ib tug ncej, ib mev tawm ib tug ncej, cov ncej loj loj uas yuav luag muaj ib puag ntawd na. Ces ncej khov heev npaum ntawd kawg xam maj nce rau saum lub tsev mas co qig txoog yees zog yees zog yuav vau xwb no, tus tsov ntawd loj hnyav heev, ntsia li mus kev ntawd. Ces thaum ntsia ntsoov rau saud ces ntxoov zog rau saud lawm ces nkawd ob niag yawm yij yawm dab tib tsaug nrov nthib nthawv no xwb ces xyov raug ncaj los tsis ncaj li, tab sis cov hneev xub tshuaj ntawd mas txawm hlais xwb los nws yeej tuag li na. Hnov quaj tib suab mlaus no xwb ces tib caws qia rov qab rau pem nrov poog no pem ces quaj nti ua lim ua lob pem kloog kloog pem rov qab lawj nrov vij voog pem dua nrad ntsiag nrad lawm. Ces tag kis ntawd ces lawv ua tshais noj, nyob ib hmos tsis tau tus dab ntub thiab. Ces ua tshais noj tag ces tshav ntuj twb tuaj puv nras lawm, ces thiaj hais tias, Tsam no tsis hnov dab tsi nrov ua khawv khuav lawm ces pais lauj. Maj mam qhib qhov rooj xauj seb tsam ib chim tsis tuag lauj. Tiam sis cov xub tshuaj ntawd mas tuag zoo heev. Tua liab ces liab diag peb ntsis ntoo xwb, txawm tua npua teb los diag peb plaub plhaw xwb ces yeej tsa hlo li ntag. Siav txawm tsis tu tam sim los nws yeej phov phov ces tuag xwb. Ces thiaj tawm txog rau ntawm maum kaum ces ntsia tom kwj deg ces tuag tib tug mas loj tsis loj puv nkaus niag kwj deg tod. Xa ua lawv tus ciav dej tod puas tag li ntag, luab nkaus cov txiv nees sam loj loj. Ces lawv thiaj li mus kiag ntawm lawv lub qhov rooj ntawm maum kaum ntawd rau sab nram qab lawj ntsia rau nram qhov uas phov kig kuaj nkij nkuaj nrad ces ntsia nrad ces tuag tib tug mas loj tsis loj rau nrad thiab ntag. Thaum nws nti mus rau nrad lawm ces lawv ntov cov nyuag ntoo thaum lawv ua tsev ntawd mas cov ceg ntoo ntau ntau ua nqaj ua nquj ua sib tsub sib niam nrad os. Ces ntshe mob dhau hwv lawm ces nws txawm nkag dua hauv ces nws mus lij hauv, ces lub taub hau ces nkag rau hauv cov niag ntsis ntoo qhuav hauv lawm. Tawm txij nkaus yav qhov tso rov qab rau lub pob tw xwb. Ces niag yawm yij tawm pom ces niag yawm yij xub xub tawm ua ntej ces yawm yij hais tias, Dab laug tsuag tsuag, lub niag pob tw txawm npub laws ntawd, niag ntawd tsis paub tuag lawm los tsis tau, tus ntawd yog tus tua thaum kaj ntug no ntag. Wb rov qab loos seb. Nkawd nta hlo nkaus ob rab hneev, ob rab hneev mas cov hneev uas txiv neej yawg nta ib plab ntsub ntsub ntag no, nta nto plaws cuam loov xub rau thib thawj no rov npawj rau xwb, ua cas tsis hnov nti tsis hnov ua cas li lawm. Nyaj yuav tsis ntshai lawm lauj, tuag lawm lauj. Lawv muab qhov rooj xauv kiag rau ces lawv coj yeeb tooj muag rau Nyab Laj teb lawm. Ces mam nqis los xyuas ces tus niag maum los tuag loj tas kev, tus niag txiv los tuag loj tas kev li ntag. Tiam sis lawv ev tsis tau ces lawv tsis hais tias muab pw pw es rov pw ib hmos ntxiv es muab qha. Lawv ev lawv cov yeeb ntau lawm thiab ces lawv txawm hais tias ev lawv cov yeeb mus muag xwb puam chawj. Ev yeeb tuaj mus muag rau Nyab Laj teb ces lawv tuaj mus tau muaj peb hnub plaub hnub Nyab Laj teb ces tham rau Nyab Laj hais tias lawv tua laib ob tug tsov ntawd lawm. Nyab Laj mam nrog lawv rov qab los rov los xyuas ces ob tug tsov ntawd twb lwj lawm. Ces Nyab Laj thiaj muab tau lawv plaub tug txiv tub ntawd ib leeg me ntsis nyiaj hais tias twb lwj lawm ces lawv yuav cov txha lawm xwb. Ces muab me ntsis nyiaj rau lawv xwb, thiab zoo siab ntau lawv tua tuag lawm ces kwv tij neej tsa sawv daws mus tau mus los lawm. Ob tug tsis tsiv yog ob tug no xwb, dua li cov ces heev thiab los hauv sim lawm. Ces cov yawg rov qab los pw ib hmos ntawd ho cov Nyab Laj tuaj muab ob niag tsov ntawd luas pov tseg tag, cov niag nqaij ces twb xiav dub nciab ntsuab xiab lawm ces lawv mam tuaj rauv taws qha cov txha. Kam tuaj yog 10 leej Nyab Laj nkaus tuaj qha cov txha, tsis paub seb lawv qha tsawg hmo ntxiv. Pw ib hmos ntawd xwb ua ke ces plaub tug uas txiv tub Hmoob no rov los lawm tsev lawm. Ces tom qab no sawv daws mus txoj kev ntawd mus los ces txawm muaj thiab los txawm tsis muaj cov uas yuav heev npaum li ntawd lawm. Ces ua tom qab no sawv cov rog tom qab no es sib ntaus sib tua heev ntawd ces muab cov tsov no tua tuag tag lawm. Tshuav los tshuav tus puav lawm xwb no ces lub tsev ntawd ces txawm cia li tso tseg zuj zus uas lub tsev ntawd tsoos kuaj lwj tag los mus. Tom qab no lawm xwb ces ntshe yog twb xyoo 1940 yuav mus 50 ntawd lawm. Thaum ntawd ces tab tom Fab Kis tuaj rau teb chaws Nplog no es Nyab Laj sawv ua rog tuaj mus tua cov Fab Kis ntawd. Ces ntshe Nyab Laj tuaj mus tua thiab Fab Kis tuaj tua thiab Fab Kis muaj cov phom tsib teg no lawm thiab os. Nyab Laj los xuas cov kaus toos tua thiab. Ces zaj keeb kwm los zaj xwm txheej no cov laus piav rau kuv los xaus li no xwb. Kom sawv daws mloog tag kom tag, sawv daws tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo noj qab haus huv, siav kom ntev tus me dej ntws. Txuas ntxiv no peb mam sib cog sib ntsib dua lwm zaj tom ntej no, es Vam Khwb Dab Neeg yuav ncaim nej sawv daws mus. Ib tsoom kwv tij neej tsa, nyob zoo ua tsaug.